Arni thi tema akam dai pu lahai. Yo. Arvi ar-e an ta bon thai le. La kecho ason pen ne chonam den na pu ya le he. Lasi angton a kulat an ta ingkir lut pi, ingkir lap pi. La horbuk pen ne chonam den na pa, chonam den na pa, la ration kedam tema aduk padui pu. Seta latum itum aduk avedet, choling lang. Latum ingchir si den mati, ingchir dukdak. Ingchir dukdak asonte latum lapu-an chepadukji ma ha. Arvi ar-e dukan chebon lapsi ekdom nangkelangdun ekdom arong chithor chithor. Kelangdun atum si. Ya, hem angsong bithe bitha pen jo, nangkelangdun jo na. Yo. Adukan chingkir lap, chingkir lap jo dei, kaphere ring ti he. Jo kaphere ong-ong ma dei, adukan chingkir thai, chingkir thai lo jo. Dukan bojar anta ingkir lap lo. Kaphere ong-ong lo, ajahak ke kecho ason hedi nangpon den na pu thai. Gari hum crossing jo. Yo, ekdom. Oh, netum ta try hum. Bang tong kep kulat, ni. Kulat kebi dum ta jo. La, bar bike dum la. Hum jok la jor phu. Tai ke lage. Dukan bojar anta ingkir lap dei yo. La procession kedam atum hedi pini lang kangsam tong ajat lo chonam den na pu thai lo, ajahak ke nangkephere hedi, nangkephere pen ajoksi latum dukan bojar anta ingkir lap dei. Ahem angsong bithe bitha pen. Aden ding big man lang yo. Joje pin ma lang yo. Dukan ni chingkir chon, pro chon, jam na dei, nang network chingkir problem. Yo. Keche kebe atum anta ekdom pusi nanglangdun prong prang lo jo. Kaphere, ajahak atum ke kaphere ring ti thai pu he. Ajahak atum ke abang ke, alangtum, yo, dukan anta nang kaching, dukan ta kachebon lok lok jo, jo, lang yo. Dukan ta kachebon lok lok. Yo.